Ya mungkin kuntilanak merah ataupun apa ya. Eh, ada. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Jadi untuk malam ini saya akan mencoba bermalam di atas bukit. Jadi ini berangkat udah mulai gelap ya. Jadi melewati ya perkebunan pisang seperti ini. Dan biasanya katanya ketika menjelang malam ya seperti ini katanya ya banyak sosok ya. Semoga aja ya kerekam ya. Ini di depan saya bukit, di samping saya juga bukit. Oke, kita langsung aja berangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi untuk nyampainya ini sekitar 20 menitan ya untuk naik ke atas bukitnya. Jadi ya tergantung kecepatan juga. Kalau jalannya cepet ya berarti cepet juga nyampainya. Di sini pun auranya lumayan ya, auranya lumayan. Cari jalur di sini ya, cari jalur. Jadi ini kebun pisang ini agak panjang ya, sedikit panjang. Sedikit agak panjang ya ke sana. Wow, luar biasa sekali cuy. Di sini juga ada pohon yang cukup besar sekali ya. Nggak tahu ini namanya pohon apa, tapi di samping-samping bukit. Jadi ya jalurnya ini muter-muter ya. Jalurnya agak muter, sedikit muter. Jadi udah deket di area bukit. Nah ini bukitnya ya, sebelah sini nanti lurus belok ke sana, nanti tinggal ke gubuknya aja. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Walaupun ya agak sedikit merinding juga ya, tapi ya gas tetap. Bismillahirrahmanirrahim.
Anginnya besar. Susah kalau anginnya besar tuh, susah banget. Aduh, harus diakalin. Nah, kayak gini. Jadi kita masak air dulu ya. Ini anginnya cukup besar, jadi ya tadi agak susah banget pas bikin apinya. Semoga aja cepat matang.
Oke teman-teman, selamat malam dan ketemu lagi di channel Mystory. Jadi untuk malam ini saya menjambangi salah satu gubuk di atas bukit yang udah cukup angker sekali ya. Dan ini di sini tuh ya dibikin gubuk, di samping-samping sini ada tanaman juga. Tapi sekarang udah nggak ditanamin lagi ya, karena ya udah memasuki musim kemarau. Tapi kata pemilik gubuk ini, kalau misalkan nunggu, ini anginnya gede banget ya, nunggu hasil panen, katanya sering sekali diketawain oleh sosok perempuan. Dan katanya juga ada sosok yang berjubah putih dan merah. Jadi saya agak curiga sedikit ke sosok kuntilanak merah ataupun apa ya. Katanya di sini pun ya bukan hanya sosok-sosok seperti itu aja, tapi ada juga siluman-siluman. Katanya kayak silumannya itu aneh, bermukanya itu kayak muka hewan, tapi badannya itu kayak manusia. Jadi kayak sejenis siluman lah, seperti itu. Jadi dari tadi pun saya kayak ngerasa ada sesuatu yang aneh gitu, dari suara-suara, kemudian dari bau-bau yang terus menyengat di kawasan sini. Sekarang pun kayak ngerasa ada sesuatu yang lagi ngintai saya, ataupun ya lagi memperhatikan lah dari sebelah-sebelah sana ya. Karena auranya itu cukup kental sekali di tempat ini. Saya kayak mendengar ada suara yang aneh ya, suara dari kejauhan, seperti ada yang ngedeket nih. Hei, sama nih, saya tuh. Siapa itu? Siapa kalian? Hei. Jadi tadi ada suara ya, kayak ada suara aneh di atas. Di sebelah sana kayak ada suara aneh di atas sana, di depan ya, di bagian depan. Jadi suaranya itu kayak apalah gitu lah, suaranya cukup aneh. Dan ini juga baunya cukup menyengat sekali di kawasan sini. Jadi dari tadi saya mendengar ada suara-suara yang cukup aneh teman-teman. Suaranya itu di sekitaran sini ya. Saya curiga ini ada di atas pondok sini, ada di atas gubuk. Bau yang sangat menyengat dan terus kayak seolah-olah itu mengintai atau mengincar saya gitu. Saya udah yakin ya mereka tuh nggak seneng kehadiran saya di sini. Apa jangan-jangan sosok kuntilanak ya, atau jangan-jangan sosok kuntilanak ataupun apalah, yang kata si kakek yang punya gubuk ini katanya ya setiap malam kayak ada yang nangis, kayak ada suara perempuan lah. Dan waktu itu katanya ngelihat ada dua bayangan, katanya itu warna merah sama putih. Yang saya bilang ya, kalau merah itu kemungkinan ya mungkin kuntilanak merah ataupun apa ya. Ada suara
saya akan coba cek ya. Di sini ada suara di atas, teman-teman. Astagfirullahaladzim. Hei, halo, sahanya. Hei, nggak ada apa-apa ya teman-teman, cuma kayak ada bau-baunya doang di sekitar sini. Di atas pondok pun nggak ada ya. Halo, siapa ya? Astagfirullahaladzim. Ada sesuatu yang aneh teman-teman, ada sesuatu yang aneh ya. Nggak tahu lah apaan ya, nggak tahu apaan tadi, melayang apa nggak tahu lah.